Thangnai tangsal horo Churai Bari PS Naimuthangrokbai Manjakha 150 kg Sidhi Kuran koktoma rwgui saimanka huijak koktomani bising laharo malkhung checking khlai pro TR02 L1845 o truck malkhungo Manjakha 150 kg Sidhi Kuran bai baksa Bania khlainai rok Obijit Sarkar bini kami Edinagar amsayo tei khoroksa sun kumani wngkha phatar haste Bihar amsayo koktomao saimanka o Khoroknwi Sidhi Kuran Bania khlainai rokno Dharmanagar Dorbar Nogo Kwrak Majra rwjaknai hwnwi Sakha Churai Bari PS ni OC Khukon Saha Bureau Report North East Tripura. मैडम आयो লাইটটা ফুল করে আমরা ফটো তুলে দিই কোনো দিনে সিকিউরিটি ভালো ভাড়া